Dom i spotkań imienia Świętego Maksymina Kolbego jest miejscem szczególnym. Od ponad 25 lat dbamy o to, aby w tym miejscu mogli spotykać się młodzi ludzie. W międzynarodowym towarzystwie jest miejscem zbliżenia i pojednania narodów. Razem z polsko-niemiecką współpracą młodzieży organizujemy, promujemy i wspieramy wymiany szkolne oraz te, które są w obszarze pozaszkolnym. Dom został założony przez dańską Prowincję Franciszkanów w 1992 roku i od tego czasu organizuje rok rocznie około 35 projektów międzynarodowych wymiany młodzieży i innych o różnej tematyce, różnym charakterze. Staramy się łączyć nie tylko takie treści merytoryczne w programie, ale zwracamy szczególną uwagę na taki rozwój inteligencji emocjonalnej po to, żeby młodzi ludzie uczyli się budowania relacji, by ze sobą rozmawiali, by wymieniali się doświadczeniami, by uczyli się komunikacji. Każdemu takiemu programowi towarzyszą animacje językowe, różnego rodzaju integracje. Korzystamy także z bogatej oferty kulturalnej miasta Gdańska, jeśli projekt się u nas odbywa. A także z walorów geograficznych samego regionu pomorskiego. Obecnie natomiast gościmy młodzież na wymianie katolickiej z prawie całej Polski i Niemiec. Wir als Gebetsgruppe Adler eine Jugendgruppe, eine katholische Jugendgruppe, die sich w Deutschland, wo hans Concordia trifft. Wir sind eine Gruppe mit sehr vielen Mitgliedern, mit über 1000 Jugendlichen. Vorbereitungen auf das Treffen haben schon länger angedauert. Wir haben überlegt, wie wir uns als Gebetsgruppe Adler und als Gruppe Moji und Mios aus Danzig verstärken können und stärker integrieren können. Ja, also ich denke, dass das hier vor allem die Möglichkeit ist, um neue freundschaften zu knüpfen, man kann neue menschen kennenlernen, neue freunde, dann ist es egal aus welchem land, und es ist schön, dass wir dann sozusagen verbunden sind, auch wenn uns viele kilometer trennen, aber ich denke, da können auch ganz viele schöne freundschaften entstehen und man kann menschen finden, mit denen man über Themen und Dinge sprechen kann, mit denen man vielleicht in seiner heimat nicht so ähm, ja Kontakt hat oder mit denen man nicht über die man nicht sprechen kann und das ist um, eine sehr gute Möglichkeit, um, um sich einfach vor allem mit den Menschen zu verbinden und mit dem Glauben mit um, ja, einem großen Teil seines Lebens. Das, was in für mich das To przede wszystkim są ludzie. W ogóle to może już niekoniecznie chodzi o wymianę polsko-niemiecką, czy nie polsko-ukraińską, czy międzyszkolną. Ogólnie w wymianie międzyludzkiej jest fantastyczne to, że poznaje się nowych ludzi, nowe jakieś spojrzenie na, na różne sprawy. Was mnie das deutsch-polnische Treffen bringt, lässt sich ganz leicht erklären. Ich selber bin in Deutschland geboren. Meine Eltern kommen beide, gebürtig aus Polen. Und in meinem Alltag, in der Zeit, in der ich in Deutschland aufgewachsen bin, habe ich sehr viel mit der deutschen Kultur zu tun gehabt. Meine Freunde waren alle Deutsche. Aber innerlich in meinem Herzen habe ich immer gespürt, dass da noch etwas ist. Und zwar war das halt diese polnische Kultur, die mir meine Eltern zu Hause wieder weitergegeben haben. Sie haben mich halt über alles aufgeklärt, haben mir erzählt, woher sie kommen. Und das hat dann in mir so einen Wunsch geweckt, die polnische Kultur besser kennenzulernen, unter anderem auch mit meinem Glauben. Deswegen finde ich es sehr gut, etwas Neues zu erfahren, auch über die Geschichte Polens, denn oft wird halt in den Schulen in Deutschland eigentlich nur die deutsche Geschichte thematisiert, was ich sehr traurig finde, denn es gibt so viel, was wir eigentlich noch gar nicht wissen. Es gibt Sachen, die werden uns nie erzählt und das, dieses Treffen gibt mir diese Möglichkeit, das endlich mal aufzufüllen. Und es ist schön, dass unsere Generation sich ähm, über dieses Thema auf einem neutralen Niveau unterhalten kann, ohne dass negative Emotionen zum Ausdruck kommen. Michał Wiśniewski w swojej piosence, z tego co pamiętam, nawet na Eurowizji e, śpiewał Kajny Granice. I myślę, że to jest takie fajne hasło: żadnych granic pomiędzy Niemcami i Polakami. E, dzisiaj byliśmy w muzeum II wojny światowej. E, niektórzy mogą odnieść wrażenie, że mogą być pomiędzy nami zgrzyty. Ja się zastanawiam, po co, skoro to już było, a my zamiast przeszłością, o której warto pamiętać, powinniśmy żyć przyszłością, która naprawdę może być dla nas piękna, a więc czy Polacy, czy Niemcy ważny jest człowiek, ważne jest jego serce, a wydaje mi się, że wszyscy na tej wymianie są super, więc po co dłużej rozmawiać o jakichś mało ważnych rzeczach, zajmijmy się integracją. Ja Treffen gibt mir vor allem ganz viel Kraft, weil ich hier sozusagen eine Familie habe, die, die genauso ist wie ich, vor allem was den Glauben angeht und dass man gemeinsam ähm, ja, darüber spricht, dass man das gemeinsam hier durchlebt. Das habe ich zum Beispiel in Deutschland nicht und hier kann ich sozusagen wieder Kraft tanken und ähm, Genau, dann gestärkt wieder zurückkehren in meine Heimat und ähm, ja, ich weiß, dass ich nicht alleine bin. Ich denke gerade in einem Alter, in dem wir uns auch befinden, ähm, ist es sehr wichtig auch, dass wir helfen uns gegenseitig, aber auch einem selbst einfach die Persönlichkeit für einen selber herauszufinden. Wir sind alle in einer Phase, in der wir uns selber finden wollen. Und auch für uns definieren, wo, liegen unsere, wo liegt unsere Moral, wo liegen unsere Grenzen, was wollen wir erreichen im Leben. Und ich glaube, diese Treffen, gerade diese polnisch-deutschen Treffen, wo man auch einfach andere sieht, die einem da durchhelfen, die, mit denen man reden kann über Probleme, mit denen man vielleicht im Alltag nicht mit seinen anderen Freunden reden kann und gerade auch einfach abseits der kulturellen Aspekte einfach Meinungen, Absichten, Zukunftspläne austauschen kann und dadurch vielleicht auch sich selber findet. In der Gruppe wie auch sich selbst im Leben. Wir als Gebetgruppe Adler sind sehr dankbar für die Förderung vom Deutsch-Polnischen Jugendwerk. Das Projekt ist super gelungen, die Vorbereitungen waren sehr erfolgreich und sehr leicht. Chcemy na każdym razie współpracę kontynuować i w następnym roku wdrożyć projekt Deutsch-Polisch. Mamy nadzieję, że w następnym roku to również w Deutschlandie stanie się, tak aby nasi polscy przyjaciele do nas do Deutschlandu Do pojednania i spotkania pełni funkcję placówki kształceniowej polsko-niemieckiej współpracy młodzieży. Mamy własną kadrę pedagogiczną, bazę noclegową i gastronomiczną. To oznacza również, że organizujemy i pomagamy w organizacji projektów w Polsce i w Niemczech na każdym etapie, czyli od złożenia wniosku poprzez realizację projektu i rozliczenie. Dodatkowo, jako katolicka jednostka centralna polsko-niemieckiej współpracy młodzieży, zajmujemy się rozpatrywaniem wniosków podmiotów katolickich z północnej części Polski, które samodzielnie chciałyby zorganizować projekt. Zapraszamy do współpracy i składania wniosków.